Worship is the submission of all our nature to God. Biakna i cih pen i hihna khempeuh Pasian kiang luikhiatna hi ci. I lungtang kiu khat Pasian piakna ci lo hi. I hihna, i zia, i tong, i siatna pan i hoihna khempeuh Pasian khepunga luina pen Pasian biakna man hi ci. Maw, na khempeuh a mu Pasian mai-ah hih bang hing ci-a i va kiluikhiat ciang Topa in ah amah i biakna hong sang in ah, tua panin ah a hoihna khempeuh ei tungah hong luang hi ve aw. Pasian, ei miten khat veivei Pasian kamsiam tawh zawh sawm i ta maw khawng ka ci a. Pasian pen maw, lungdam lopi khawng, Topa lungdam sing e i ci hang aman i sung tawng thei e. Kisiang gen suk pah ziahziah ni. Sia Tuang bang na en gige leu cin, mawtaw sungah kua hiam khat tawh kitawng a, sianu tawh kitawng a, nui lo napi, mawtaw pan hong pusuak leh no teng hong muh ciang, hong ci kei hun, hong tun hun hong om ding ahi ve. Ko bang sianu tawh ka thukhun nei uh pen bangbang ahi zongin ah, Nipi ni peuhmah kitawng lo ding. Nipi ni kitawng sa in biakinn i kuan sang kiho lo zaw ding, a ci liang kai ve maw. Tua Pasian biakna pen lungsim siangtho a taka bia nuam e maw. Topa Jesu in ah, kei bia dingin nong pai uh ciangin, Pasian bia dingin na pai uh ciangin, na sanggam tawh na kisukhe leh va kilem phot inla nong bia in ci. Pasian in i hihna khempeuh hong mu in ah, ei mite pen in ah, gentehna dingin ah, Pasian in cancer hong pia in ah, ei lungdam lo hi ve, kua cancer nei a lungdam om mawte? Masibu la, cancer nei a om ve, lungdam, masibu no? Cancer nei a lungdam pen bangmah masibu ahi maw. Kawlpau zat a piahtana om leng maisak un maw. Mihing kikhem thei in Pasian kikhem thei lo. Pasian kiang na pai ciang kineih khem sese kei in. Ahi bangbangin sungkhia in. Aman hong hehnemna inteh, aman puah kul teng puahna inteh, thapiak kul teng thangpiana inteh ci e maw. Tua hi ciangah cancer hong nei in, lungdam cih kul sese lo, Topa lungdam het keng, cancer nei. Lungdamna zong nei nawn keng, hamsa sa lua ing. Cin i lungsim tawngah pen luikhia leng maw, Pasian in lungkham kawh, tomno sung ding bek hi. Leitung sang tawntung sawt zaw. Tua khit ciang ken hong ompih veve lai ding hi. Ka Kha Siangtho pan nangah lungdamna pen cancer in a lakkhiat theih hi kei. Kei nang tawh omkhawm ing, hong ci thei e. Ei pen kineih khemsa lungdam lopi, lungdam va kineih phei hi ciangah piang nawn lo e. Mawte, tua lo i hih bangbangin Pasian zuan. Tua hi ei worship i cih pen. I hihna bangbang Pasian kiangah luikhia. Tua ciang Pasian hoihna ei tung pan hong luangkhia thei pan e. Jacob, Pasian in thupha a piak a min Israel ding a khen ding ciangah Pasian in thu dong in ah, leitung khempeuh a mu, van le lei khempeuh a mu, na khempeuh i ngaihsutna nangawn a thei Pasian. Guai, ei pawl i ngaihsutna khong kithei leng pawlpi khat ah i omkhawm thei lai tam. Pasian in thei in hong it lai hi zen ve aw. A sempo a sei Pasian in ah. Jacob pen, Jacob pen thu dong in ah, na min bang e? Ai e, na min ci phei e ve maw. Tua pen leitung lam pan ngaihsun leng a haivai bang ai ve maw le. Ahi zongah Pasian in tua a dotna hang pen a dang hang hi lo in ah, Jacob in ah a pa a khem lai in ah, tua mul a khut ah koih ven mawte, a u Esau a dan a. Esau suan na om kha ve, mul hau pawl. Mul nei lo pawl na mu le Jacob suan zuau phuah hat cihna. Mul hau na mu le gilkial baih. Na thupha nangawn uh an tawh a khek ngapte. Na awl a Jacob a bang e, na min bang hiam ci. A pa Isaac a mit tawh ta. Mu thei lo ciang na min bang hiam ci. Ka min Esau hi, hi ci. Zuau phuak ahi ve. Bang hang a pan mu thei lo ahi cianga. Tun bel na khempeuh a mu thei Pasian in ah, na min bang hiam ci ta ahi cianga, tai thei nawn lo. Esau ci thei nawn lo, zuau phuak thei nawn lo. Tua ciang ka min Jacob hi, zuau phuak pa hing cihna. Kei ngian tawh kidim zuau phuak pa hing a cih leh Pasian in ah, thuman gen na hih man, tuni a panin na min Jacob hi lo in Israel hi ta ding hi ci maw. na khempeuh a mu Pasian mai-ah maw, kineih khem sese lo, i hihna bangin pai leng aman puah a kul teng puah a, hehnep a kul teng hehnem a, thapiak kulte thangpia e. En pen Pasian mai-ah selsim kihau lua. Selsim kul lo. Just go just the way you are. Na hih bangbangin pai lecin aman na hih bangbanga hong nusia lo ding. Amah hoih luai ciangah i hihna bangbanga hong sang napin i hihna bangbang hong nusia thei lo. Hong puah hamtang. Pasian kiangah a ninpi mah i zot ciang aman a etlawm mahmah dinga, amah lim a kilangpha mahmah ding na pua hong zut hilhial e maw. Topa aw, nang hong muanga, nangmah tungah a lungsim kip mipa shalom, shalom kicing na pia ding hi, ci zen e maw. Shalom, shalom i cih cianginah, Judah-te inah amau khat le khat kimu leh, en Topa thupha i cih mah banga, khat le khat i kilet banga amau pen Judah-te in kimu leh Hashem shalom kici ding uh hi ve. Amau Yahweh kammal zang ngam lo. Pasian min pen zahtak lua uh hi ciang amau Hashem sangpenpa maw. Hashem ci-inah, Hashem shalom sangpenpa, vanglianpa in thupha hong pia ta hen. A seihkui an cidam. Aman hia? Hobi no? Okay. Ei pau, seihkui an. A lungsim cidam. Shalom in a gennop pen a kha cidam. Gennopna, kha tawh kisai hitaleh, leitung tawh kisai hitaleh cidam ngiat cihna hi ve shalom pen. Kha thu ah la cidam, leitung thu ah la cidam. Tua pen Pasian in amah a muang le a lungsim Pasian tungah a ngam mite tungah pia ding hi ci. Koih cih khawng le a leh ding dan om uh Mangpau a. Tuate pawl zong a ba mahmah sibu pawl ahi leuleu ve ina. Tua hangah amau siangtho lua bang a cih ding ciang uh a, siangtho, siangtho ci un. Nakpi takin siangtho tehpi om nawn lo a cih ciang thum vei hong zang ding uh. Siangtho, siangtho, siangtho ci ding. A suai pen sit lua bang ci nuam le uh. Suai sit, sit, sit ci ding ahi ve. Tua lo a Kawlgam pan hong kipua a awsi hong tung ahi a tu ahih leh suai tuh, tuh, tuh a ci ding maw. Ina. Pasian bek mah focus a nei pen Pasian inah leitung thu, kha thu a senpi sak lo ding a cih nuam luatna shalom, shalom nih vei na zang e. Ken leitungah vangsia ka sak penpente maw, mizawngte hi lo. Mihaute zong hi tuan lo. Maw? Pawlkhat in hauhna in lungdamna zong hong pia thei tuan kei ci-in, ken man mah a yang zawnna in zong hong pia tuan kei ci zel e. Lungkimna a nei ngiat lo mihingte hehpih ka hi ve. Australia kum 3 om ta ing, Topa thupha tawh. Mi tampi tawh va vak kawikawi e. Mangkangte tawh zong kithuah, to teci hong pang leng Topa thupha tawh. Melbourne a pawlpi lian penpen ah zong thu va gen kha dep ta ka hi ve. Pasian hoihna hi ve. Kei hang hi lo. Asia, Aussie bup a, Asia Pasian nasem teng kimuhkhopna ah tentan khong piasak uh e. Kei bang ka maizum pang maw, kei maw, Asian Center for Christianity ten, ei bangmah hi lo leltak. Topa hehpihna in hong banin hong puah man a, mi mai khawng a Pasian in ah, Pasian pen maw, kei khamkhawm pen bangmah hi lo. Ka neih Pasian pen kei tung pan a kicawng ngiat nuam ahih ciang a. Maw, kei kicawng ngiat kul lo, Pasian pen amah kei tungtawn pan kicawng ngiat nuam ahih ciang tua khawng a mun hong pia e. Na nuntakna uh ah Pasian na kicawng ngiat sak le uh cin, no kicawng ngiat lo ding. Pasian no nuntakna kicawng ngiat le maw, na senpi lua hi ziau. Ina, leitung a mi hehpih huai penpente pen lungkimna mahmah nei thei lo. Aussie tung ta, lungkim tuan lo. Uplasi om lo nuam tuam mah mate. Cihmawh pen nin zong kumpi nung huh inteh nuam tuam mah. Palikte lauh kul kei mah. Thumang lo a zukhamsa khawm mawtaw hawl a speeding gei kei na hih leh bel lauhuai kha in cin. I thuman nak leh na senpi lua lauhuai kei mah. A hang tua pipi a maw, lungkim lo a, lungsim pua zo lo a, gui awk a, depression nei a, stress nei a, innkuan nuam lo mah a dim a ha om ei ve. Tua pen maw zawn le hauh tawh kisai lo. Leitung haksatna huihpi in pen a zawng a hau deidan lo a hong nawk tek lel e. Ang tua hong nawk laitak hong lenkip ding, tua pipi mah hong lungdamsak, hong lungkimsak ding Kha Siangtho i nei hi a, nei lo e ve a kisai pen. Tua hi ve a thupi. Hauhna zong na tuan kha ing, Topa thupha tawh. Zawnna zong na tuan kha ing. Ka theih pen, lungkimna pen zawnna zong om tuan kei, hauhna zong om tuan kei. Shalom, shalom i neih ciang a kilungkim pan hi. No. Herbert Moore pen a suicide, amah le amah kithahna laidal pen a lungsim cidam nading siapipa amah le amah kithat pen, "I don't find meaning in life." Nuntakna khiatna mahmah thei keng ci-a kithat hi zen hi. Leitung pen maw, a haksa lamin ngaihsun kha vanglak leng baih lo ahi ve. Sumin zong senpisak khin tuan lo. Sumin na khempeuh senpisak loh dan pen tun ut mahmah le uh ci zong sum tawh visa lei thei lo ding hi ve uh ci. Bek lo a, sum tawh vantung letmat zong kilei thei lo hi lai hi ve. Jesu sisan bekin hong leisak thei e tua pen maw. Tua hi cianga a hau a zawng ka et ciang ken nidanga pen a haute lungkim hi tuan kei kici in a zawng zong lungkim tuan khang a ci nuam ta e. Ahi hang a lungkim i cihte pen Pasian in shalom, shalom a piakte hi. Amau a thalawh hi lo. Amau a thatanga a sepkhiat hi lo. A honpa Pasian tungah na kinga uh ahih man, trust, muang uh ahih man, muang i cih pen kinga hi. Hih hoihsa mahmah pi dingin faith, Greek pau a pistis i cih zong maw, kingakna cihna hi. Tanglai Mangpau a, Mangpau lui ah John Wesley te hun lai a, fide, faith zang lo, recumbency zang uh hi ve, kingakna cihna hi ve. Hih hoihsa mahmah pong dingin hoih taktak e. Hiuhiau Full Gospel te mahmah gel siam tak uh e. Sia Tuangte pawl, Sia Mah Nemte pawl cih dan siam lua. Ci kei dingin vua zang ngei kei leng khiatna om dia. Ka van ka laibute nga ngam kei leng khiatna om dia. Khiatna om lo mate. I vua ngak ngamna pen ahi ve khiatna neisa. Tua hi ve upna i cih. Tua dena i Lai Siangtho simna Pasian muang a cih pen Pasian tungah a nuntakna bup, kha thu leitung thu a nga ngam mi. Maw? A nga ngam mi, ka mailam hun ding nang thei teh. Hoih na sakte hong inla, hoih lo na sakte khakin phamawh kei, nang tungah lungdam ning ci-a Pasian kiang a kinga ngam a, Pasian a en vilvel mite in shalom, shalom ngah ding ci. Nipi ni sima na kimuh sim uh a, a pawlpi a, a sim uh a gen hi lo. Nipi ni sim na kimuh sim uh a siate in shalom hong cih ciah na cih vetvet uh a ngah takpi ding Topan thupha hong pia hen maw. Mi pawlkhat pen a lungdamna uh kithuk lo mahmah in kimu zo lo. Tua hangah Mangla khat ah, "I have a joy, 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 joy down in my heart," a cih ciangah, ka lungtang tawng a lungdamna nei cih ciang min mu zo lo ciang, "Where?" na ci zel ve. "Down in my heart, where?" ci zel e maw. Mu zo lo uh ahih ciangah, "Where?" na ci zel e. Pasian in shalom, shalom hong pia leh i kim i pam a ten zong thei hi ve aw. Pasian neite tawh kithuah leng maw, a kamtam zong hi khin kei ve aw. A kiang uah i om bek zong i lungkhat kim ngeungau pong mawk e. Pasian shalom neite maw, a kiang uah om leng maw, kamtam pau a thu hoih pipi, a tua ai ve, a ci sehseu kul lo, a kiang uah om khat nuam henan pong hi ve aw. Pasian tawh omkhawm leng, amah tung kinga leng shalom, shalom. Tua pen amah tungah om bek hi lo in ah, a lungsim zong amah tungah a nga a fix ci hi ve aw Mangpau ah. Na lungsim uh mundang ah na fix uh leh bel, leitung bel, na pil na hau a, na zawng zong in ah shalom, shalom ngah ngei kei ni teh. Depression hong pia pen kei khut tan hi ing a. I broken family, i innkuan nop loh pen in depression hong pia lo, depression hong pia pen kei innkuan nuam lo pan khangkhia hi ing a ci a, ei le ei i kihona pen. Tua pen hi depression hong pia ci e. Emotive behavioral therapy. Tua hanga nuntakna senpi het lo ding bang napi in, a khut a khete hong om lo bang napi in, amau le amau a kihona uh pen kei hih bang ka hih zenzen hang Pasian lim le mel a hong kibawl hi a, Pasian vangtang khesak thei ding hi ing a, ka innkuan a gina lo zenzen a kei hang pan gina ding ci a, amau le amau a kihote senpi e mate. No le no na kihona uh thupi ahi maw? Tua no le no na kihona pen uh maw, Hiah i Lai Siangtho in hilh dan pen nang le nang na kiho ciang Pasian thu kigen khumkhum in cih pen fix a cih pen tua hi ve. Kei Pasian in a it mipa hi ing a, kei Pasian in a khual mipa hi ing a, kei Jesu in sihpih tak a sak mipa hi ing a maw, singlamteh thuak tak a sak pa hi ing a, Pasian kimlai mihing suahpih tak a sak pa hi ing a, aw diktanna hong piak bek hi lo a, siangthona hong pia lai a, pahtawina hong pia lai ding, glorification hong pia lai ding pen Pasian hi a. Ei le ei kihoho leng maw, self pity, ei le ei kihehpihna maimang ahi ve. Zomite i piahtana khat maw, ei le ei kiheh, tutung Malaysia ka paina khempeuh ka gen hi, gen kik ding na ut uh leh a gensa gen kik ung ci va phamawh lo, kisai lo. Kiniamkhiatna, humility i cih le self pity kibang lo ahi ve. Kiniamkhiat i cih pen maw, Topa, kei nasep zong nang hong pia kei lecin a nei lo ding hi ing a, a sep zong nang thupha hong pia kei lecin a sem zo lo ding hi ing a, tu zing ka thawh pan nang kiang hong ki-ap pha ing Topa, sun tawntung nang a hi ing, hong kimangngilhsak ken aw, nang lo tawh ka hih theih om kei cih pen kiniamkhiatna hi. Nang lo tawh ka hih theih om kei. Ahi zongin ah nang nong om leh lah ka hih theih lo om kei, ka zawh theih lo om kei maw. Tua pen kiniamkhiatna man ahi ve. I hun paisa i mawhna khawng tawh nang bang hang a tua khawng gen peuhpeuh, nang zong nidang a na zawh lopi khawng ci maw. Nidangin zo kei mah ing, tun Kha Siangtho nei ta zo ta, dawi mah nang dai aw maw. Martin Luther in ah thu ka nget leh dawimangpa hong pai in ka mawhna a list a hong pia ci. Martin Luther in ah ka mawhna a list a hong pia hi ci a, kei zong heh lo mahmah in a tawpna tetelestai kizozo hi cih seal ka tat khum ci. I telsiam e tua. Dawimangpa in a mawhna list a va gol leh aman a nuai a singlamteh pan a Topa Jesu in tetelestai kizozo hi cih pen a seal va tat ing. Tuma kum 5 paisa khawng a i gamtat sawm khawng i gamtat khialhte khawng tawh ung phinphin nuam lai. Oh no, tua taka nungta lai maw, kei 2024 a nungta ta veng e ci maw. Kei tua taka om nawn het kei veng e. Kei, ko tua tuma kum 10 ba nusia khin ni veng e nang. Oh, nai cih leh tuan tua zekai ding nai maw, hong pai mengmeng o ci nuam huai maw. Kiniamkhiat in Pasian thu, kei Pasian in Topa Jesu in sihpih tak a sak pa hi ing. Na ut uh leh hong simmawh vo, phamawhsak keng, Jesu in hong simmawh kei. Na ut uh leh hong hehpih kei vo, kei no hehpih kisam lo. Hehpihna a nei Pasian hong hehpih nak leh pha zo ci leu cin maw. Tua in hong lamto ding hi. Tua in mun sangna hong puak ding hi. Na lungdam lohna uh a sawt ta hia? Australia, America om a zong lungsim puak zawh loh theih hi. Malaysia om a zong mundang a om teng sanga leitung nuamsa zaw penpen hih theih hi. Tua i ut leh Topa Jesu tawh omkip, abide, kihawlkhawm, abide. Pasian pen i va luailuai ding. Ang i kipompomsak ding utin. En tua cih loin maw, en Pasian pen ei mali a omin inn lama omte dan a bawl hi veng aw. Pasian pen gal it ut lo. Gal it ut lo. Nang vantung na tu inla, kei leitung ka ut bang bang na om ning ut lo amah. Tua dan ut lo Pasian. Ut lo ei ci amah mihing hong suak a leitung kum ahi ve. Tua hanga Emmanuel ci hi ve. Tua teng a mihing tawh kisai a sep ding teng zaw, tatkhiatna tawh kisai a sep ding teng zo a, a zawh khit ciang nangawn a hong nisia nuam lo a Kha Siangtho hong sawl ahi ve, hong ngai ngeungau Pasian ahi ve. Ei tawh omkhawm nuam ngeungau, amah sungah lungdamna hong pia nuam ngeungau, amah sungah lungdamna nei leng leitung i iplahna kiam ahi ciangah tua hong pia nuam Pasian ahi ve. Khuata village ah i om lai bangin zingsang simin biakinn ah kipai thei nawn lo ahi ciangah ken ka hih bel ka nasepna biakinn keng ing ci. Ka nasepna ken Pasian keng ing ci. Tua man amah philosopher hi e. Lai Siangtho sangin a sem hi lo. Southern California University professor hi ve. Ka zum ah ka tut simin ah ka tun liang ciang ka tusuk a, Topa, Lord, nang hiah om maw? Lord, you are here. Topa, nang hiah om maw cih tawh ka ni ka pan ci. Na nasepna uh na pai uh ciang maw? A nungah a nuhan buk ah na lut uh ciang maw? Na puan uh, na apron uh na silh uh ciang maw? Topa, nang hiah om maw? Hih sensai a ka sep laitaka zong nang hong zumpih lo cin a, nang hong ompih maw Topa na ci dih uh. Hong ompih ding ahi ve. Amah i sap ding ei kiang ut lua e amah. Ei zaw hi ve a piahtana. Siang gen leng haksat i tuah ciang khong kiko hanga Pasian aw ci hanga, Pasian zong dawng lo, Pasian gamla lua i cih pen maw, a gamla hi lo, ei amah kiang pan tam na paikhia lua ta i cianga, amah a gamla bang e, amah a omna om. En amah pusuaksan i hih mana i haksat ciang Pasian sam pan i cianga, i haksat ciang Pasian gamla sa i ve. I haksat hong tun ma nisimin amah tawh na kithuah leng i haksat ciang zong i kiang om lam kithei ding e. England ah Jim kici khat setzung a sem. Setzung a sem inah, factory a sem inah, pat bawlna maw. Pat setzung a factory a sem inah. Tua pen ni khat amah pen nai sun, nai 2 pen amau break, khuan a lak hun uh hi inah, lunch break. Break a neih sim a an ne samsam, an ne khit cianga tua amau nasepna mai Anglican te biakinn ah va pai phei inah, a pulpit pangah va dingin a tungah singlamteh kikoih pen en inah, a kam va phun maumau zel e. Nisima tua dana hi ai cianga na sep sima, tua Anglican piadapa, a biakinn kempa inah, hih pa peuhmah a nasep puan tawh va pai le cu biakinn sungah van gu nuam hi ding hi ve aw ci-a ni khat na na en sim. Tua pen ni khat hong pai lo e ve, tua pa hong pai lo. Bangci hi ding ci-a a kan uh leh a factory uh a set pen puak tam inah tampi tak liam un zato pai uh. Zato a pai unah amah zato inah lut ma a lawm a tung masate pen na sa thei lo cia kipek gawpin siamahte khong ko gawp, siavuante khong ko gawp uh e. A hang amah zato inah lut cianga tua teng khempeuh zong dai. Bit khiukheu. A siavuanpa inah lamdang sa. Nang nung lut cianga hih migilo dena na sa lua siamahte khong a koko teng tun dai hi vio. Bang hang hi dinga? Siavuanpan lunghimawh ai ciang kan. Hih pan bang a na hi ai tam ci. Lamdang sa lua. Tua kan le a kitheikhia pen amah tua singlamteh mai nai 2 sima va pai cianga Jesus a va gen pen maw, "I am Jim," va ci ai ve. "Jesu aw, kei Jim hing," ci-in thudang gen lo a pai zel. Tua siavuanpan a gen pen, siavuanpa kiangah, "Nang nung lut pan hih migilo teng zong dai mai veo zato inah, bang hang?" a cih leh aman, "Siavuanpa aw, kei nisima nai 2 sima Anglican biakinn a pai in, Jesu aw, kei Jim hing va ci zel ing. Tun cina kai cia pai thei lo kai cianga Jesu hih zato inn sungah hong pai in, ka lupna khuam hong len inah, 'Hello, Jim, I am Jesus,' hong ci hi. 'Hello, Jim, kei Jesu hing,' hong ci hi. Tua pen ka kianga tengin zong thei uh ahih man a pau ngam nawn lo hi." Na ut un unin kikhawm man kei mah kha ni teh. Ahi zonginah Pasian na sam dih, na nasepna munah zong pai thei maw? Amah na ngaih nak leh amah nong ngai lua. Amah nang tawh om kip nuam ahih maninah tua amah tawh om kip lecin bang gam bang gam in zong piak theih loh, hauhna in zong piak theih loh, zawnna in zong piak theih loh, lungnopna bukim, lungkimna nei ding hi hang. Tua nei zo ding Topan mimal kim thupha hong pia ta hen.